history. But that's for another time. Ang National Museum of Fine Arts ay matatagpuan sa siyudad ng Maynila. Dito makikita ang koleksyon ng mga obra maestra ng ating magagaling at tanyag na mga artist, tulad ng illustrators na sina Liborio Gatmonton at Larry Alcala. Naroroon din ang mga larawan na kuha ng iba't ibang magagaling na Pilipinong photographers. And of course, the treasured works of legendary artists like the Spoliarium and the Parisian Life by Juan Luna, La Iglesia contra el Estado ni Felix Hidalgo, The Filipino Struggles Through History ni Botong Francisco, Mga Manok and Farmers, both by Vicente Manansala, and so many more. Get immersed in our beautiful culture of arts by visiting the National Museum of Fine Arts today. Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. Pilipinas. Hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa Zero Billing Policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot, lab tests, therapy, at marami pang iba. Libre ang inyong paggamot. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan ay ang ating pangunahing tungkulin, dahil ang serbisyong medikal ay karapatan at hindi dagdag pasanin. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong. Kumusta kam? Kumusta iton aton Wednesday afternoon? Adlaw han kanunay. Tapos Ash Wednesday pa. Nakapagbisita iglesia na ba kam? Kami nga hi Kuya Buboy mahabol. Kay pinanhagkutan kami kanina han maagahon diri sugad kan Bunso Daisy. Nga alawasin magmata. Pero kay ito naton dear God, super understanding man it hiya. Di man it sugad ha aton it iya weights and measures. Balitaw, bisan kamo it bisi-bisihan, okupado yana nga afternoon han Miyerkules, Pebrero 18. Uy, kumusta ngay-an an aton mga atleta nga nagko-concentration training, sugad man an mga sir, mga ma'am, mga coach? Pero kondisyon lugod it ira hin mga lawas. Di it ira apektado gud. Di it magdulo it ira lawas it mga tarihti, tarias. Diri sugad ano kan Ate Sok nga ka, ano ka pa daw la ini? Kahulos la hit alimpupuro. Yay! Balitaw, ingat-ingat. Didi man ha syudad han Borongan, nagtitikaupay na gad iton amon panahon, kumparar han naglabay nga mga adlaw. As in, an aton kinahidlawan nga hi Sister Sun, nagpapakita naman gad. So, nakakaarangkada na kita hadton aton mga buruhaton. Tigda baya kaya nga inuran, labi na didi han Hinyuyong Dan hit Tayo Estasyon, nadi kami hit may giutan hit Barangay Alang-alang. Sakop kami hit Barangay Alang-alang, pero pira na la hit kapitad in Barangay Tabok na it hiya. Inuran kami didhin sa kadali, medyo masulog-sulog hin talali. Sakto la daman ano nga pamis-ig han aton nga mga tanom. Pamis-ig ka kuno diyan, ate. Ngan hadi ngani nagkakalumos na an at mga tanom. Uy, kukurikis ka diyan. Magbabag-o ngani kita naton mga, ano iton, mga minasitira nga mga cuttings hin mga utanon, ba kay nagkalalampo maat. So, panliliwnan ta. Magta-thank you na la ngani kita nga daan. Yana ka na kuno nasarit kay human na, oh, nangutas kami ni, didi naman hin taramnon nga tangkong, didi hit kanda Kuya Regal. Damo nga salamat. Padadamoon na la ni Kuya. Balitaw, para ngada naton mga kasugbong, dida ha mga umhanan, o bisan didi hit mga balay, nga busy hiton pagtinuha it ira mga libong, ilabi na, di ba, an aton libong nga ginbabaha. Balitaw, maghinahinay daman kita hin panlimpyo hiton aton nga mga natad, mga libong, di ba, sadto, basta sughin nga mga oras, alas 4 adton, 4 o'clock habit, oo. Ilabi na nga nasalirda naman yana it mga namok, dara han pag-inuuran anhadi. Lunlun la daman it nga sakit adton iya gindadara. Ni, labi na adton dengue. An mga girl lalo pa daman hin nga namok. Mga girl lalo it nga namok nga nagdadara hit sakit nga dengue, asya hira it natukob. May gender bias. Oy, balitaw, bisa kamo it bisi-bisihan. Updi kami niyo hi Kuya Alquin. Iton aton paglayag, kalarakan. Madampog ba kaya? Sige, uni na aton i-share adton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Siyempre, an aton surok adton DOST PAGASA. Yana nga aton gin-otorisaran ni Mano Gobyerno hiton aton gobyerno nasyonal nga hiya ini iton aton surok hita pagtaga-impormasyon, may kasumpay hit kamutangan hiton aton panahon. Sana diri balitaw in maglubad, magtikaupay na iton panahon, kay adi in usa na la ka semana, mapakli na kita han aton kalendaryo. Oo, makadto na kita han bulan han Marso. Ngani yana nga Ash Wednesday, iyan, tinikangan na ini, senyales na nga magtitikang na kita hadton Kuwaresma. Diri na la it pangalundaman na ini hiton aton daman pag-observe, observance hiton Semana Santa, dida naman hiton first week hit bulan han Abril. Ay, kumusta ngay-an daman adton aton kada sano nga adton aton mga kasugbong han City Health Office, pangunguna hadton amon City Health Officer ni Doktora Patricia Apita, ngan hadton iya masasarigan nga staff, ira hini nga sinusuyod an mga kabaranggayan han syudad han Borongan, ngan antes magtapos an tuig 2025, sinuyod hini nira adton mga GED barangays. Di na gud ngani it ira geographically isolated nga barangays kay nakakadto naman adton mga sulod nga mga barangay an syudad han Borongan. So yana, adton mga Carline barangays, upod hadton ira tinututukan, usa na an didi naman ha Sabang South. Pagbinuligay, siyempre, hiton Liga ng mga Barangay. May naton iginkahibalag didi ha Sawang. Nag-iikag pagmalakat ha barangay covered court ha amon. Kay mamalakay abot pa hiya. Di pa gat magkatatapusan kanina kay wara pa man alas 12, hadton medical consultation, serbisyong medikal ngada mismo hadton mga bungsaran han mga barangay. Lakip naman naton nga ig-share adton mga public service announcement tikang adton magkaiba-iba nga buhatan ni Mano Gobyerno para han aton mga young ones, sugad kanda Vince, kanda Diyos. Adton mga magki-15 anyos, pag-abot hit Nobyembre 2, yana nga tuig nga BSKE, Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Yan, kwalipikado na ka magparehistro. So, didi naman amon ha syudad han Borongan, sinusuyod naman iton mga kabarangayan han syudad. Dadara hiton mga ekipahes han Comelec Borongan City, pangunguna siyempre hiton amon City Election Officer ni Attorney Bless Desiree Enciso Duson, kinakadto nira an mga kabarangayan, kundi kita nagsasayop kakulop. Didto naman ha, didi, kanda Kuya Yudge, sa Barangay Bato. Kay base hadton ira pan-Pebrero nga schedule an satellite registration, teka, Tuesday, Thursday, ngan Biyernes nga mga adlaw, may nira kinakadto nga barangay pagdumarai hin satellite voter registration. Lakip iton hiton aton i-share kun ano pa nga mga barangay adton igin-schedule. Pero didi abot sid ngan sugad hadton kakulop nga adlaw, han Martes nga dida han covered court ha Barangay Bato, ngan ira la tratrataron adton mga taga Barangay Bato nga magpapahimulos han mga benepisyo nga iginpapaangbit ha ilarom hini nga ongoing voter registration. Bisan pa an mga taga Hiripig, mga anyaw nga mga barangay, basta mga Boronganon. Lakip na adton mga bag-o nga magpaparehistro, an mga young ones nga maparehistro para hadton Sangguniang Kabataan Elections, siring ta pa ngani adton magki-15 anyos, kun 14 anyos ka yana, pero pag-abot hiton Nobyembre 2, 2026, in 15 anyos na kam, in pwede na kam hit magparehistro. Ngada na la bayain hiton Mayo 18. Di na la it hiya sasabuton, sugad hin kamadagmit iton panahon, ay na kam paghinulat hiton deadline o dida hiton ultimo ora hiton panarehistro. Kay sugad na naglabay nga voter registration in bisan kun di na, in kulop kamo na, kada na kamo han ala 1, han lobby han City Hall, takay ngada han ingadto niyo han ekipahis pagkuha hadton iyo, ano ini, biometric data. Inantop na kam han 12:01, han midnight. Nagsara na adton system, mga sobra pa hin 200 kunta nga magpaparehistro. An wara na hipakarehistro. So, salit ay kam paghinulat hita deadline. Kon bisitahon kam dida hita iyo barangay, kuan niyo hita iyo panahon, paangbiti niyo hita iyo panahon. Ngan, siyempre, ma-share naman kita din pinaka-latest nga pa-info. Hadto, di ko pa inumala didi hit. Daw pan aton mga BFF, adto nagsiselebrar adton ira post Valentine's Day celebration. Nagpakagarnatsa pa daman. Bisan pa man an akon batch, linanat pa han post Valentine's Day nga selebrasyon. Alang, diri ka muneng-punengan hit, ano ini, Valentine's Day. Ngadto talaga it han iyo mga awais, inuurhi it ita mga batch. Balitaw, nagrisyo hira ka kano adto, kakulop, ada. Iadi liwat in, eto, kanan Isabel ko, san-o in hiya nga power interruption, kadi adaw naton. Uy, adi in, nagkamay-ada hin emergency power interruption yana nga adlaw, Pebrero 18, 4:30 to 5 PM, dinhi naman ha Barangay Rawis. So, diri niya scheduled ha kuan ini ha pangkadagmitan, emergency power interruption. So, an aton mga kasugbong didi ha may Rawis area, in nakaka-eksperyensya yana hira hin brownout, 4:30 yana ngada hiton 5 PM. So, 30 minutos nga brownout. Magre-repair hin cut jumper, teka, repair the cut jumper of fuse or cut out located. O, magre-repair hira hadton cut out nga ada ha barangay, teka, ada ha Rawis, ha Borongan City. It's either Bato or Alang. Basta adi ha Rawis. Apektado nga mga lugar, feeder A and feeder A1. Wara pa naman didi sabiha kun ano in mga lulugar it ginsasakupan hit feeder A. Kay pangkadagmitan gud ini nga ira pa-anunsyo. Ini nga trabahoon in pwede matapos hin temprano, ngan pwede mahibalik iton kuryente. Antes pa, no, iton 5 PM. Salit magin mabinantayanan kita ha ngatanan nga higayon, itratar naton nga iton aton linya han kuryente in may-ada hit nadaloy nga kuryente, kumbaga, nangangarahibot dida hira protons ngan hira electrons. Tapos an naka-schedule naman nga power interruption dida pa hiton February 21, Saturday. Hala, diin ini nga mga lulugar. 8 AM to 5 PM pa naman. Apektado nga mga lugar, Barangay Balud to Barangay Tarusan, diri hit Sawang, ngan hit may Grand Mart, Borongan City. Okay, 8 AM. So, diri naman nga ini nga mga lulugar kaka-eksperyensya hin alas 8 hit aga ngada hit alas 5 hit kulop nga brownout. So, ganti diha Balud ngadto ha Tarusan didi hit Sabado, sala ka oras, alas 9, alas 8 hit aga ngada hiton alas 9. Samtang, eto na, Halimbawan Street. So, ngadto na ita may merkado. Tapos, Barangay Tarusan, Ucab, Barangay Campisao. So, pwede didi iton may Borongan City Supermarket area. Alas 8 hit aga ngada hiton alas 5.